Hayırlı günler bulsun barınızga da. Әлі Ақсу деген ауылға келдім. Ұзық мотор ауыл, әлекеге ауыл. Онда әлігіліктен кешір өстірілер бек. Жерлері қап-қара. Бек яқшы кешірлер. Башқа ешлешелер әйбет өсейінді. Бүгін бұл ауылда мәжіліс шу йортта. Дәуәтиемнің сіңлісінің қырығы Гүзәлия апа. Рухшат болсын. Кіріп қараймыз. Шу йортта мәжіліс бар. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah. Okuyacak Allah tafsir. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İlahi naslan kadar atlaqım. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad. Allahus samad. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad. Ya Rabbim Allah'ım Subhanahu ve Teala. Şuşu Garif babay kızı Güzeliye babasının bilip kılvan aklarını bilmişe kılvan, eşkere kılvan, bendeşilik bilen, gençlik bilen kılvan koyulasın. Allah Teala onu iman nuru bilen nurlandırıp riyalardan kılmasaydı. Onun ahir günleri Allah Teala'nın cennetlerinde bulup kıyamet günü mahşer meydanda Peygamberimizin de şefaatini nasip eylesin. Elhamdülillahi'llezî eteganeme ve sekane ve cegalene minel müslimin birahmetihi. Erhamir rahimin. Allahu Ekber. Allah Teala rahmet olsun. Varız kadar.